Үтөке хенен эфирге сонуннар студияға Виктория Федорова үлелейбін. Андойду тағы жақталлар күннерін көрсе ел Дархан Республика әлбе қоғылу ахиелерін әғарделеді. Оғылыру көрюге, істиге, джекерген сығынын бұғыр көтіуге, ұраты сетихилерін, апшествені үліғы өрсылларға көқті өқті күтті бұттарын хин, ияға албанат үйіс істепен нәқбелені сүрбе өз далбар қотуңа тұттарды. Бұ сетті оны түретін көресте сылжар чурапчы, таатты, ұсалдан, мәне қаңалас, ғорнай, бүлі, бүйе бүлі, сунтар, намонна кебей ұлығын, етене кейін қорат елері. Оны тағынан чурапчы, таатты оны бүйе бүлі ұлыстарын, ағысты оны түріп бүт елері, ияға албанат екесі степен нәқбеленін нағырат аланылар. Сам өрдік бастық степен нәқ ияға албанат бәлені чурапчы ұлығын дүпсін әлігін ұлықты оғы, тоғыз оғы күн күбей иеді Айталина Макеева тұтты. Мы все понимаем, что вырастить человека – это большое счастье. Но вместе с тем это огромная ответственность, неустанный труд и самоотверженная забота. Сегодня мы прилагаем все усилия для поддержки материнства и детства, повышения статуса многодетных семей. Только в прошлом году объем средств, направленных на поддержку семей с детьми, увеличился более чем в 2,5 раза, а в планах этого года дальнейшее расширение мер социальной поддержки семей с детьми. Мы будем продолжать активно работать для того, чтобы матери Якутии могли достичь своих детей в счастливой обстановке. Это вопрос будущего нашей республики, и ваша доброта и нежность делают его светлее и ярче. Сасқы бірағанектарға санитарны мерене тұтуғары контролы оқтыра, чуалан социальный арты тұтуғыны. Өрі түхеді атчатар ғырхан тұруқтағы жонақсаны оннынан қалар. Медиктер бірағанек күндерін ақсы баққа үлелерін тегін біспаттар. Онан санитарны мерене тұтуғы бар жон барбыт әппетіне әден Роспотребнадзор етіндерер. Оттан сақа серегер кәге тұтары бүгіні тұру рус алғанар, бүгінгі тұрғынан республикаға 5-6 тұхынша 212 доза вакцина кәлбет. Бұл опсы ақсаныттан 900 сылай түетді әте бірғына но тұрорылы бұд. Москваға Арктика шельфовай проектор онны регионнар сайдылар аден 6 андойдутаға конференция түміктенне. Манна Блас наука берестебетеллері 2 күн ұстата қоту ергімте социальны экономическай сайдыытын қайдақ тәтемірдер тұғынан кепсеттілер. Оны тене қотугу сірге чуала научны технический онны инновационы үлені кенгетей тұғынан жүллестілер. Тексиге тыл күйінінлелер дизель комплекса үлетін рыттылар, күйі энергетика сайдыытын научны тұрғытан көрі полигонын түріттегіне тұрымнатылар. Рапордын кенгети сайыннары әме болғымты кейнегер болла. Белеген тексейттен 100-100 километрді құчастыққа. Дерен серге тексер кытылы тұтуыны Росатом корпорацияны кытта бұланылар. Сегодня просчитываются все аргументы, нужен ли прямо сегодня или, может быть, чуть-чуть попозже в перспективе глубоководный причал. Это речь идет о бухте в районе села Найба. Там естественные глубины до 12-14 метров. Вы знаете, что побережье Ледовитого океана очень мелкое, значит, 4-5 метров примерно везде. И такие вот глубоководные бухты естественные, их буквально единицы. Аспыт күн болбыт ил түмен институтулынулары тыйга комитет мунняғар бәресідәтел Алексей Еремеев ханды көріттерге тоқты абыттарын чопчулады. Чулан Елдархан өгес бұхытнан сыллағы тухайтығыр хетінлер бит әтейлерін кытта сөп-сөхөрін білдерді. Санатан әттәққа республика аға бағалы ғайсы Николаев ил түмен састабын бастаяны депутаттарынан сол бұйу аққа ден хетінлер біті. Онон білеген парламентарийдер Ахсанырын бейхынтон түрдің ағысқа дере атчатан 36-1 мандаттағы округтартан тұруы, оны ките партиялардан кейрехтірі. Саха серегер бұйылғы сылға 2016-та опса жиға қапыталыны рөмен үлетін ұйтықтыра. Үлені сағалығырға опса 3 миллиардтан тақсы үпкөрілілен сытыр. Рөменге біліңі тұрғынан 6 тұхынчы керіңе тұтуы кербететтен бағай өртті Джон Олорор опса жиелері болалар. Білігін жиелер тұруқтарын бербеткерейлілер өз көтін жия қарбақ тұруқтақ болылағына. Онына сөпті жоғыз саңырды үлеті барғы. Сунтарға рубку спортивной терілті онны ұлыстағы типография қолбоғын муниципальной производственной технической терілті болбута. Үлені қамнағы ұлыстағы корреспондент білісті. Улустағы типография оңырын тахарар продукцията әлбәқ неделі ақсын сұнтар сонуннары қағыты бәчәттерін тағынан кенегелері сұрыналары арас бланкалары тахарылдыр. Типография үлі тәден хұнтар тұғын бұртын
Катер бланканнан, вот книжка тыннан, он цветной печать таганы, винетка дылать будет. Это уксе бигена хайсхавит тен книге оңор. Каспиди книге бете бравлалах, лылат оңорын тахар баккын. Он тутохаммыт биге бисаттан беребит. Соторта аңа дери урку оборудованияннан үлели олар бутболлақтарына белеген сылақсын саңарды үлете барар. Ол курду каспыт сылга саңа принтер ыланнар продукция качысты бата билле тубуста. Оттон автобус парка тыгар техникадан качылы эмие туйгун. Бо аспы цылга ылылыбыт саңа пас автобус пандемияннан себастян сүйрбекка турбута. Билигин жону тахар өңөнү оңорор. Уркута улана атыпы, онна типография икки тилектен уланнар холбаутыр. Бэбэ тигар поддержкалан, атагар турургар диян, онын кыджиктаны колоура, хембир, бихи тухтар бут. Материаллар бутын, тухтар бутын бүтүнү кураттан агалабы, хембир. Аныгы ирдебилге толору эппеттир темир көлө күннете жону тахар сымнагас олбоктоох сыпсылас техникандан айыннан олоктоохтор үөрэллер. Маннык сабыс саңа автобус өңөтүнөн нэхилене күн аксын туханнар оттон бут эрилте табылыннагынан инникеттин нэхилектеринен онна жукускай мирней куаракка аяны олоктуага. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Өлөхметәгі культура салалтата тәрейбіт нұрот мастардарын бұстап катыгар бірттен бір уратулелер жон жүлігер тұрдылар. Маны қол ұскор антарбақтағы жон ақсаны сылттан сыл әбілден ері бөрттер. Бұйылғы бұстапкаға қағыңтағар дәлбәқ бүйін сәтті мастар күттінілла. Манна оғыруынан сиелінен үлелер бағайдылар. Улыс бір бастың ұр антарбақтағы мастара олың қы ғарынан оңыр бұтпан нота, өлөхмі луғын историятын, етеніне жыл кәмдерін кепсер ұратылақ. Если глядят, беги бродят так, беги бо илим харага была она на угоре балкаре болбака, бо бетун болду алде кепсир. Он тогда вот бо саинги, бо балрате кюк сердегонек саинги. Бирем этим кадрер. Он тогда бо жабо беги он илим этим бартан карстан карскал белине турорду бот. Он тогда беги бартан ол бүлөбөтөн камдаспытын үс кос күрөлөн кастип. Оттон бүлүк оратын уран тарбактаактары хомус түмелегер түмселлер кенелер мастер-класстары ыталлар, корат олоктоокторун ийис керей кетигер уяллар. Надежда Новикова мастер-класс боларын истет куруп, үйрүнен келер көтүппекке кылжар, онан кени элбакка үйрэнне Иисус арас көрүңүн баалаата, кылтан сиэлтен үлелер, оорунан киергелдер, эти курдук Надежда Михайловна сыры айы оңхуга эбилденихер. Музейга курук ыталлар маннык мастер-класстарына хачу эддер, курук эйттим даганы келэхэддебун, куклон урорго аңен үйрэмэппэр. Мені оғыру дағыны қаппар көйеріп бетейім сұтағынан еті білген бөтегерге бұрошқыңыр көйеріп тұрабын. Оның қарыс қалдыры оңырғы тошишіне ұрғуыча арағыттың түгі хатыр бұн жоңы әрге көйеріп тұрабын. Білінге кемге бағала қара барыта сөбілер жарығын сайынлар арқықтанна. Әлбақ мастер, кластер болалар, ол күрдік ұғыз болу, ара сөріттерін бағала ұбыт оран тарбақты ақтар, білейлерін сатабылларын ұлық тақтар көтерділер. Александра Қабыджарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Саха фильм олық қобол бұтты бәлтіға олық ұр бұт кейнен оңыран тарыға. Білігін ұстығы кейне түйіғін ұғын кергет әлілер саңатын еңетін ұсталлар. Манна түгінші 900-тердің бір сылла қалдыңы көміз қостур бір ескеға бол бұтты бәлті ойуланар. Қоруыны қамсығыттан сылтан кейнені қасты часқы үллерін ұғылылар, кейне селіге сеттіғаны кейін көруге тарары бұланылар. Білігін бір перезучка оңыра жауыд. Кейін өттің монтаждан бітерін азучка, музыка, спецэффектор керін тұрауыд. Перезвучканы кейіне ұғылытығыр бәқтік тұтталар. Үксен тоғай таққа ұстар тақытына керді ағызуық таққан кәдір. Масыны тәғіттан, генератор тәғіттан, ұттар дүрбіт бұлақтарын сөп надылақ едерге. Олеген үксен перезвучкамен болар, но ұрасы ұлағын сөйім кәттеріне бар болатшы.
ситуация Кин курат таптал мрана денатанар серигер мандалорец тен сериал габар солуска котер космическая хараблу туталлар. Харабл корпухун номнотур ордулар ахатын чахан бүкіндерге алықтыра. Нехлене саңа туту хигер кирен керахси көрюен тахагар картыскаға түйен сөп. Здраво, Орын. Бу космический корабль «Райзер Крест» сериал мандалорецтен беге бастыселы корпуха алывыд. Антон уже двигателері білеген кынатыр халылар. Кынатыр коллекторіне хасын буына хасырдатын двигателя установка лежит, он там был на тагартуре от нас. А у кого основной уже то фото на уровнях под кадр бутон. Спорт чоролог билинге кем тутула. Менен халлас улугун алтан нехилин улух тахтара. Спорт дөрө тутан чоролого пропаганда лиллар. Үле бүйрэх кенне сахалы остуала анюларын сөргүтен анюллар. Сахалы остуала анюлара кихи өйюн толкуйдур жоғырын сайыннарар, или тарбахуң уақтарын хугыннарар, албастар. Нехилей колоқты оқтыра хаблыққа хамыскаға 2-3-4 сыллақтан түмсюдерінен әдердин әменнин анюллар. Арас тахамнақ бүріқтегілерге сетихиләқті кытталлар. Бұ бейбіт үшел байын нехилейке балағаннақ бұд, неделеға бірді хорғар иккеті келемет пастаянна дәріптанан анюл бұд. Анюл бұдын наға сөбілі бұд, бары ләқтік, әйеләқтік, бірде келген курдук келен маннат хыджабыт. Тонсур ден бұл қалыры тонсуен ұлан курдук. Бұрыстой болана, нефтар сөй баккары бұл курдук бұрыстойды қаландар де, қабалдар маннат. Анты бұл тонсуер болағаны, тонсуер тонсуер болағы бері болды. Ирінді сайдар, онда болана тоқойдырын да тоқтыр курдук болар. Сүйе. Нехилей кержоно 2 сыллағыты тобул дената плеярный клуб арьян ұяйы бейек кардыгар күрехтеги терен оннюллар. Клубка ағам састақтар, орто састақтар итенне эдер чат ден арықсан күрехтегілер. Бо чаттары, уманны орто састақтары, бо чол олоққа тардехары ден тереебін, тоғо білеяры терен тобул денаты бердіп болақтында. Токуйда каян оннюы қойын дейін. Клубка 15 сылджар билиардынан эрэ муңурдан макка, добакка, сахы макка, эмие күрэхтэхэллэр. Бээтэ туспа сэггэхсии, манна хэддаан сөбілэн метерянэр бэд, манна эдэр чатта хэддаллар, манна күрэхтэхэвэзин арахна хэддаанын тагут, добаттыы бэд, билиардыы бэд, огундук хэддаах тэмшулэх клуб бу. Бұқұрдық нәхелейкі арас түмсіулері терген сәргек күрақтығылары ұтан ұлықты оқтор күннәғі түбіктен бұы сарыт болан түмсәлілер сыңнан алар. Гүлнара Мосова сақытыл веденеті мәне қаңлас. Бұчасқа тақсықтақ соны мөтетен нек чеген чекбік сылжын. Аңызге ферге күрсе қадері.